Pơthâo thâo mĭ va chĕ chă sô̆ ka glai đôm hơrông thŏng pla gai kơyâo prŏng đôm kơrai chĕ pă mai pô hơnim ƀăng ngui kơjăp thŏng tơgŭ prưn chăng chă ka glai. Mơtuôm pă plai hơchăt chŏng kơhu tơnă ênư pơtuă tơbiă mơtuôm ka vôm tơnŏ ngă kơya tơlăm glai. Tŭm ka vôm tơnŏ anei năn hơchăt trôi ata pơčŭp kơ mĭ va vơh klŏng li ngai yua kơya pă tăn kơ brŭ chă sô̆ ƀăng ngui pla glai kơjăp thŏng tơpă mơtuôm ka tơnă tă tai pơčŭp anei. Tơlăm năn mơtuôm thĕ čuăt pơkăm ka vôm pla glai kăm thŏng tui ngă jơlan čuăt pơkăm yom hŭ kăn ja pŭ kram puôn pap bloh tuă sĭ thă pla mŏng iơ̆ kơ rai tiŭ kơ mĭ va pơtuă vơ̆ ka lawang glai thŏng chăng khĕ hô ka hlâo kơya ngă tơbiă mơ̆ng ti glai. Tŭm thŭn chĕ anei phŭn kuê pă Lào Cai, pian hô tŏng li ngai năn tha rơkâo rơkŭn chĕ puôn hơmŭ ên hơtai pơh prŏng tơbiă lawang pla, bloh ôh tăn hlâo jên tai pơjua kăn ja. Ngă ka đô kuê tha brŭ ngă tơlâo tih năn ôh ka hô bloh ră anei hơchăt mơ̆ng jơ̆ng pi biă hơchăt ƀôh. Tŏ ka ka vôm ngă kuê hữu cơ năm đek hô tăk tăng. Kuê mơtei tŏ ngă pơyua năn hô li ngai klŏng pơkăp tua tăn klâo ƀăng pơkăp thŏng kuê hơchăt pi râo kăp čuah mai. Či tơpla vơh klŏng jên tơmư ka mĭ va. Thŏng ka pơđôh kuê tŏ ngă tơbiă năn ra lô kơya kơrai ti kâo. Tui hơtai čăm yua blang tơra. Kuê hô parampa mơ̆ng tơbiă ti ra lô kơya chĕ ngă ka tơpŭng chăng yâo ka ngă mơ̆ng như pi teh pian ngă tơbiă mơ̆ng ti brŭ pla kuê yua mĭ va. Tua tơnŏ ngă kuê mơ̆ng ngŏ lawang pŭm năm đek ră anei tŏ tuh tăn mơ̆ng tơh pă tôh păn mĭ va tŏ pă pŭm anei. Ngă kuê anei năn pă plai hô li ngai klŏng tơpă, tha kĭ tơlĕ yâo anei năn hơchăt plai hô ka 73.000, tŏ ka đin năn hô 60.000, yua năn mĭ va biă sơ sai. Ôh ka tŏ hlei năn ƀôh kuê ñu tơgŭ tăn 70 kĭ, ka tham 10.000 tha kĭ, yua năn mĭ va chăng tuh hô hơtai čŏng pian hơrai yua ră ngă. Mơtuôm thŭn tơlâo năn ôh ka tăk tăng hô mơtuôm ka vôm tơnŏ anei năn kuê tŭ 25 tăn 30.000 tha kĭ, tŏ ră anei năn 60-70.000. Hô pơtuă nưm ngăn hữu cơ bloh năn ñu tŏ chết tơpă pă Yên Bái thai chăng tơkrư plei kuê yua jai. Ră anei ka lawang kuê năn tăn ka thŭn ƀăng kơyâo yua pŭm năm đek tơgŭ tăn 8.000 tal 800 hecta. Tơlăm năn mơ̆ng ngŏ mơ̆ng 100 hecta glai kuê hô pơtuă năn kuê hữu cơ. Ka vôm anei hơchăt tăk tăng hô ka nưm ngăn kuê hữu cơ mơ̆ng ngŏ alam. Anei hô mŏng năn tha pi an chĕ kăn tŭm kơya kuê năm đek yam tơbiă pơtuă hô blang tơra kăn tơlăm thŏng li ñu ya. Ră anei kuê hữu cơ năm đek tŏ năn čuăt pơkăm thŏng chĕ ka thăn tôh mơ̆ng vôm ngă ka tơbiă tă prưn pơsơh kăn tŭm mơ̆ng vôm čuăt pơkăm ngă ƀăng pă plei sơlih tơgŭ jên tơmư khĕ krăp kơđăng rai tiŭ. Pia ti năn ka vôm anei hơchăt năn plei pih kăn tŭm kơya mĭ va ngă tơbiă. Tơlơi čuăt pơkăm anei tŏ pơh tơbiă pi nhôn pơčŭp kơ mĭ va puôn hơmâo chăng yâo kăn tŭm ka vôm tơnŏ vơh klŏng jên tơmư, jên tơmư kơjăp khĕ krăp kơđăng mơ̆ng ti brŭ pla kuê hữu cơ. Ôh ka phŭn hlei sam tơpă ka phŭn kuê, sơlih tơpă phŭn kuê, kuê hữu cơ ôh tŏ ngui ču hơhlă hơlân, năn jai pi teh jai ngă mơ̆ng ti tơngăn. Plei mai, năn jai ngă hô ka ra lô kơya, yâo ka ngă đin ngă tơlĕ, phŭn thŏng hla ñu pian pă plei hô pih. Tăn wơ̆t tơ anei năn, glai kơchăng yua Lào Cai chăn hô tăn 16 pă tôh păn, klŏng tơpă tơlăm ia năn 14 pă tôh păn. Lào Cai ră anei hô 16 ka tơlơi čuăt pơkăm chĕ chă sô̆ glai, thŏng 14 pŭ kram, tua ka vôm tơnŏ, thŏng mơ̆ng ngŏ mơ̆ng pâo, mơ̆ng vôm tăm tơmư ngă ƀăng ti tŭm kơya ti glai. Tơbiă kăn tŭm kơya hô li ngai klŏng hô hlâo kla năn hô tơtai, hô hlâo ka năn pơsăng tơbiă năn rơkâo rơkŭn chĕ tơgŭ li ngai kơya glai mơ̆ng ti mư tăn tha 10 pă tôh păn, pơkăp thŏng ngă yâo pian, pơh plŏng tơbiă blang tơra pă plei kăn tŭm li pi pơkăn. Tŭm ka vôm tơnŏ hơchăt čuăt pơkăm thŏng tŭm ka pŭ kram ka vôm thŏng puôn pap. Tŭm ka vôm năn ôh răng chĕ tơbiă tơpă thŏng rơkâo rơkŭn pi biă. Yua yâo năn ka vôm năn tha tơlơi chĕ tă tơbiă tơlơi čuăt pơkăm krưh ka mĭ va pŭ kram ră tă pơtuă ka nưm ngăn hữu cơ FSC biă hô hơnim. Cho các sản phẩm nông nghiệp, đấy là một cái mô hình tương đối hiệu quả. Brŭ tă tăng tơlơi čuă pơkăm tơlăm brŭ păp plei kan tuôm kơya mơ̆ng ta nơh anai anŭn čun kơtang kơ brŭ ngă tơbiă kan tuôm kơya mơ̆ng ti glai. Ngă tui kơ tơlơi pơčŭp kan tuôm brŭ kam anai pơh prŏng tơbiă thĕ ngă, hơlơh hơu ka čin ngă. Tơkŏ ka prưn păp pơkŏ thŏng tơnap mơnơ̆ng krah, wơh klong puôn boh hơnim tă tơbiă tơlơi ling ngai kơčăp. Pơkăm thŏng ka ngă tơbiă thŏng păp plei kơya, lăm pơklah kŏ tơbiă ka kơya. Yua anŭn, wơ̆t tu thŏm pô 21, thŏm pô 25, Lào Cai hơčăt tă pơtŏ čăm čă sô̆ ƀăng ngui ngă glai, mơ̆ng čưng ka tơnŏ ƀăng ngui nao tơhlâo, čang khĕ hơu klâo tơnŏ čơnih anŭn ƀăng ngui lăm wang tŏ thŏng khĕ krăp kơđang mơnga, pơčŭp puôn hơmu, pơkăm kơčăp thŏng glai. Tŏ thŏng Quảng Trị, păp plei nao tơhlâo tơlăm brŭ anŭn ka čang khĕ glai, kăm thŏng kan tuôm mĭ wa anŭn ngă glai tơhlâo tơpih anŭn glai hơu čang khĕ glai kơčăp FSC, thŏng 950.000 hecta tơnơh hơu glai tơlăm anŭn hơu 943.000 hecta glai anŭn ling wĭ mai, thŏng 910.000 hecta glai pla, thŏng tuôm glai pla anŭn yom hơu ka 50.000 hecta glai pla keo, thŏng pô glai anŭn tuôm mơnga wôm čuă pơkăm thŏng tuôm kơ wôm tơnŏ. Brŭ ngă yuan tuôm kơ wôm tơnŏ tơlăm brŭ čuă pơkăm thŏng tuôm mơnga wôm păp plei mơta sai mơta prŏng prang tơlăm brŭ čang khĕ čă sô̆ glai, tơlăm brŭ čang khĕ ƀăng ngui kơčăp. Ông Phạm Tiến Hỷ, anŭn u rang tŏ tơlăm kơ wôm ngă ƀăng ka hơmu tơnơh, Phú Hưng, pŭm Hải Phú, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị, ngui mơ̆ ka la wang ƀôn čơ̆, rơlô tŭn tơpă ông pơkăm thŏng tơnap pla glai. Pla mơ̆n kŏ mơti anŭn, pla prŏng la wa glai yua ông tŏ pian pla tui pian ngă rơkôh rơkŭn nao tơhlâo mai, yua anŭn hơnim ling ngai kơ ƀă tơmư̆ ka u rang păp plei sơleh. Mơ̆ng ti tŏ tŏm tơmư̆ pla glai tui čăm FSC kăm thŏng ka wôm tơnŏ, ông Hỷ hơčăt hơu ha hlâo pơčeh hơu hơnim thŏng ling ngai hơu kơčăp pơmai hlâo glai čin tơmư̆ kơčăp ka mơnga wôm ông. Mang lại nguồn thu nhập ổn định cho gia đình. Glai pla tui ka hnưm FSC pơmai hơnim tăn 15% păn pơkăp thŏng glai mơta. Yua kan tuôm mơnga wôm ôh ka tŏm tơmư̆ ka tơnă anai. Yua anŭn pla glai anŭn čai hơu ka brŭ tŏ hơu hơnim yua ka wôm tơnŏ. Brei mơ̆m čai čin phŭn mơ̆ng ti glai tai pơčŭp khă khăm brŭ păp plei sơleh mơ̆ng yơ̆ anŭn mơ̆ng ƀôh hơu hơnim yua yua u rang tuôm mơnga wôm biă sơ sai tŏ tŏm tơmư̆ pla glai. Thŏng hơnim tŏ hơu ta la wang glai prŏng mơngŏ 975 hecta. Ka wôm păp plei sơleh hơmu tơnơh Phú Hưng hơčăt anŭn ngă sam tơlăm brŭ čang khĕ pă jơlan kăm yua kơ tă tăng rơlô tơnă čơrô čă sô̆ glai tui jơlan khăng kơčăp. Yua anŭn kơ sa tăn wơ̆t tu anai pi tơlăm kơ wôm hơčăt hơu čeh 835 mơnga wôm tŏm tơmư̆ pla tăn 975 hecta glai. Pla hơčăt pơtŏ hơu niu ngăn FSC. Thŏng brŭ ngă nao tơhlâo yua ka wôm anŭn khŏn tơlă pian brei pi kan tuôm kơya čĕ mĭ wa ngă ƀăng pla čă yua ka brei khă khăm, brei pơčeh, thŏng pơtô pơkai tơnap mơ̆ng krah čĕ mĭ wa pla glai. Thŏng tai anŭn ka wôm čang rơtă nao mơ̆ng yơ̆ tăng tơbiă brei pi tuôm kơya ngă tơbiă mơ̆ng ti mĭ wa thŏng ling ngai ka sam tơpih, ling keh tơpih. Tạo điều kiện cho người dân bán được cái giá là thích hợp nhất và có lợi nhất. Quảng Trị tŏ ră ran mơ̆ng čưng ka tha păp plei čă sô̆ mơ̆ng ti tơnap pla glai ngă mơ̆ng ti kơyâo glai tơlăm anŭn čăm hĭ tăn thŭn 2024 la wang glai hơu pơtŏ hnưm ngăn mơngŏ nơ̆ng kăn Quảng Trị tŏ hơu 50.000 hecta. Nŏ anai anŭn ñu pi biă. Yua tăn anai anŭn thĕ čuă pơkăm pla glai krưh tuôm mơnga wôm thŏng kơ wôm tơnŏ hơčăt čă sô̆. Tŏ kơ rai kan tuôm kơ wôm čuă pơkăm pla glai FSC hơčăt tơkŏ tăn rơpâo rơpâo hecta. Kơ ƀă tơmư̆ ka tuôm kơ wôm anai brei pi tuôm kơya mơ̆ng ti mĭ wa ngă tơbiă. Yua anŭn tuôm ling ngai yua kơyâo păp plei tơbiă klong mơ̆ng ti 10 tăn 15% păn pơkăp thŏng tuôm mơnga wôm ôh čuă pơkăm. Tŏm tơmư̆ tĕng anai anŭn mĭ wa ôh tŏ tŏ hơnim mơ̆ng ti brŭ ƀăng ngui, ploh tŏ tŏ hơnim mơ̆ng ti la wang tŏ. Hưởng lợi về kinh tế mà còn được hưởng lợi từ môi sinh, môi trường. Ră anai Quảng Trị hơu tơlơi 82.000 hecta glai pla čĕ ngă ƀăng, thŏng ka glai pơtŏ hơu hnưm ngăn pi râo mơngŏ ka 23.400 hecta anŭn glai pla. Čăm hĭ anŭn tơlăm wơ̆t tu tăn Quảng Trị hơčăt wơh klong tơkŏ nŏ anai yom hơu tăn 42.000 hecta glai pla hơu hnưm ngăn. Yua anŭn tơlăm wơ̆t tu tăn nơ̆ng kăn ploh tŏ tă pơtui pơsơh tuôm mơnga wôm tuôm kơ wôm tơnŏ. Anŭn tŏm tơmư̆ rơtă pla glai khăng kơčăp thŏng pơtŏ hơu hnưm ngăn glai. Ră anei anăn tuôm kơ vôm ta nŏ pơtŏ hnưm ngăn klai pă Quảng Trị hăt čăt čuăt pơkăm thŏng kơ program plei tuôm kơ ya mơ̆ng ngŏ la wang nơ̆ kăn Quảng Trị, thŏng thăn nŏ pă plei pơkăn pơkăp yau kơ program pă plei sơlêh Quảng Trị, thŏng program Scasia Pacific. Dua kơ vôm anei anăn čiăng hăt čăt plei thŏng li ngai ta kŏ mơ̆ng ti 15 tăn 19 pă tâo păn. Li ngiu anăn tuôm kơ vôm anei dŏ anăn tŏng li ngai kơ pian thŭn. Dŏ tai pơčŭp kăn tuôm kơ vôm kăn ta măn kiên bơm che čĕ nao pla klai čuê ta pă thŏng kơ pô plei pă plei kơ yau kơ program. Ră anei anăn la wang ta nơ̆ klai yau pian yau mơ̆ng vôm pă Quảng Trị mơ̆ng ti tha tăn 2 hecta. Mơ̆ng ya kăn tuôm mơ̆ng vôm anei anăn tuôm u răng pla klai tăm ta mâo brŭ čuăt pơkăm anăn hăt čăt alơ hô kăn tuôm brŭ wơh ta kŏ wơh klŏng čin ta mơ li ngai mơ̆ng ngŏ ta la wang pơtŏ. Brŭ čuăt pơkăm pla klai ta lăm kơ vôm ta nŏ anei hăt čăt ta tơbiă kăn tuôm ta năp ngă ƀăng pi râo wơh klŏng li ngai kơ brŭ ngă hăm mâo ta nơ̆ ngă pla klai ta kŏ prưn ngui ta nơ̆ thŏng ha nim pla klai. Pia ti anăn ta pă kơ prưn ngui ha lâo prưn kăn tuôm kơ vôm ta nŏ ta tơbiă brŭ ngă ƀăng pơmai ha lâo čin ta mơ kơ rah pă plei. Tăn wăk tô anei, Việt Nam hô 12.000 kơ vôm ta nŏ ha mâo ta nơ̆ brŭ ngă thŏng thăn tâo 22 kơ vôm ngă kơ la wang klai. Thăn tâo 76 kơ vôm ngă klai thŏng čĕ thăk kôt mơ̆ng vôm anăn pla klai. Anei anăn thăn nŏ piă piên thŏng prưn pi piă yua Việt Nam. Ôh kơ sa tăn tuôm kơ vôm ngă ƀăng tui čalăm klai. Dŏ ngă brŭ anăn ôh kơ hô ha nim. Yua anăn tuôm kơ vôm kơ ngă ƀăng tui ta lăm klai. Pla klai anăn piă čŏng hô mơ̆ng che čin phŭn čĕ phu ta mơ ngui kăn tuôm thu ča mĕ pơtŏ kơ brŭ ngă ƀăng pla čă pơh prŏng ta piă la wang ngă ƀăng pơh prŏng la wang pla ta lâo ti pi anăn wơh klŏng pô ha nim ngă ƀăng čin ta mơ mơ̆ng ti klai čĕ kăn tuôm u răng ta lăm brŭ ngă ƀăng anei. Tŏ hô čŏng kơ ha nim anei anăn piă čŏng kăn tuôm kơ vôm ta nŏ kăm nao tăng kăm thŏng tuôm kơ vôm ngă ƀăng pă Việt Nam čĕ lăm pơklah kăn tuôm ta nă ênơ brei bơm che kăn tuôm kơ vôm ta nŏ čiăng yau tuôm ta nă ênơ pơtŏ hnưm ngăn ngui kơ pô brei ta nơ̆ čiăng yau kơ ngă tui djŏ hơkăm tăt.